Malawi Today. Kuti tafotani uche ni ntchito yithu yocha kusankha ndimemeka mwawenecho nimamsola kwene ine munisumbege kuwalo kuseri kwaneka ndiko mphanyi na mphalira ninge kuti tafotani chakwera ninayowoleza chonde ndondomeko chalisi kutitanira. Yes! Yes! Ndiye mweo. Somebody shout yeah! Yeah! Hallelujah! Tikuti pa 16 September 2025. Amen. Mukakangona. Amen. Handsome. Amen. Yakota ya bakataya. Rakata ya basika ya mandoroba. Yeketerebo sakata ya Riketeta ya ndererebaya. Mukakangona handsome. Ndikudijani kwadi? Handsome. Ndikudijani kwadi? Handsome. Tilima church. Yehova akayankhula palibe Angalete. tikugwirizana kwadi tausana anybody mugwirizana nazo kuti ndiye akuyankheni ndiye tikuti pa 6 inu tisachiteso kubisala iyayi pa 16 September inuyo ndine tukavotera His Excellency Dr. Lazarus Maikabe Chakwera. Nena nikuti amen. Nena nikuti amen. Inu zimaya kangopanga chisankho palibe amene angamutsutse. Your Excellency, nimafuna ndithokoze kuti mutaona mavuto amene alipo mwayambapo bwana. Pano ndikulankhula pana abusa okwana 5000 mwangoyambapo alandira ndalama kudzera kuja kubungwe la NIF zokwana 8.3 billion Malawi kwacha zimene Your Excellency dziko lapansi lino Malawi muno sizinachitikepo. Kotero kuti tinafuna tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha ulemu umene mwatichitirawo. Your Excellency, kodi nanga wokoma adakatani tere tufuna tithokoze chifukwa chakuti ife malipiro athu apa mwezi sachedwa salale chifukwa timanena kuti ndife atumiki a Mulungu amene anthu sangakwanitse kutilipira. Ndi chifukwa chake malipiro athu amachedwa mathandizo timanthandizika koma angakhale mathandizo pena ndi pena zonga zikumakhala zovutirapo timapempha kuti mapulogalamu ena amene alipo ngati aboma monga mwayamba kale bwana pitirizani. Munkhani yathu yoyamba bungwe la Institute for Policy Interaction lati kupereka mpata kwa nzika za dziko lino kuti zizikambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza chisankho cha pa 16 Seputembala kuthandiza kuthetsa mchitidwe wofalitsa nkhani zabodza za chisankhochi. Izi zanenedwa pomwe bungwe la IPI linachititsa msonkhano okambirana nkhani zokhudza chisankho ku sukulu ya Blantyre Teachers Training College omwe unabweretsa pamodzi ophunzira komanso anthu okhala mozungulira dera la Sochi. Oyendetsa ntchito za ndondomekoyi ku bungwe la IPI ati misonkhano ya mtunduwu ikulimbikitsa kukambirana nkhani zokhudza chisankho zomwe zikuthandizira kuti anthu azitha kumvetsetsa zinthu zina zomwe samazimvetsa. Monga Institute for Policy Interaction ngati panopa tikuthamangisa project pamutu umene tikupa chizungu tikunena kuti go to vote campaign. Tikumema anthu kuti apite akavote koma pamene tikumema anthu kuti akavote tikudziwa kunena kuti kukhala ziwawano zosiyanasiyana m'dziko muno chifukwa cha anzathu andale ziwawa zinanso takhala tikudziona kale madera osiyanasiyana. Ndiye pa nthawi inoyo monga ngati IPI tikuwapempha anthu komanso tikuwamema ndi kuwazindikiritsa zakuipa kwa zipolowe zimene zimaza chifukwa cha ndale chifukwa nthawi zambiri amene amagwiritsidwa ntchito ndi achinyamata. Mmodzi mwa omwe anatenga nawo gawo pa msonkhanowu omwe ndi oyang'anira ntchito za polisi amadera a chigawo chakumwera chakumadzulo akufotokoza kufunikira kwa msonkhanowu.
zina mwa njira ndondomeko zimene takhazikitsa zoti tipange ife kwathu kuno mwina pothana ndi mchitidwe wa ziwawa umene umachitika mu nthawi ya pokonzekera zisankho ndi msonkhano umene tinali nawo lero uno kulumikizana kapena kupanga mgwirizano ndi mabungwe ena ndi kuyenda limodzi. Ngati lerolo tinabwera kuno kuzakumana ndi achinyamata apa Blantyre Teachers College pano komanso anthu ozungulira kudera kunoko ndi cholinga chofuna kuwazindikiritsa za kuopsa kwa zipolowe zimene zimachitika mu nthawi ya zisankho. Ndipo pomwe Amalawi akuyembekezeka kuponya voti pa chisankho chaka chino, atsogoleri a zipembedzo awalangiza kuti apewe mchitidwe opanga ndale koma atsogoze mapemphero kuti anthu adzasankhe mtsogoleri umwe mtima kwawo. Bernard Mhone walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Woyang'anira maphunziro a utumiki pa sukulu ya Kanjede ya Mzuzu a Richard Gadama anati mamembala awa amakhulupiridwa kwambiri malo awo a ntchito kuti sikwabwino kuti aziyankhula za ndale pomwe akutumikira. Agadama anayankhula izi pomwe amatseka maphunziro a nthawi yochepa okhuza maphunziro a uzimu pa sukulu ya Mzuni. Machapuleni amene wawa asawere masomphenya awo ndioti iwo adachita kuyitanidwa ndoyitanidwa kuti akatumikire anthu, so akatumikire anthu amene ali okhuzika mu zinthu zosiyana-siyana, kaya mwachisanzo kunena kuti wina akudwala, chaplains is there kumuthandiza amene yoyo. Maphunzirowa anasaminanso pa kufunikira kuti amayi azitenga nawo mbali pa utumiki. Mbusa Betty Gama amene anali mayi yekhayo amene anatenga nawo mbali pa maphunzirowa anali maphunzirowa ngabwino kwambiri popeza kuti awathandiziranso kukumana ndi wena. Zimene okhala 40% kapena kupyolera pamenepo komano mukaona ndi mmene tikuneneramo ndi kuti palibepo kuyimiridwa kwina kuti konse mbali imeneyi sitikunena kuti azimayi kulibe, atumiki amayi alipo koma mukhoza peza kuti eni yake ungodzi yang'anira pansi choyamba pomaona ngati kuti kupita patsogolo mu utumiki ndi chinthu cha atumiki amuna kukauka kapena mmene ali mmenemo alimu amene azibambo amene ali pamwamba amene sakuwapatsa mpata sakupereka space kuti mzimayi ngati mtumiki akhoza kusuka. Pakadali pano mmodzi wa akuluakulu pa sukulu ya Kanjede ya Mzuni a Precious Madula ati pakufunikira kuti amayi azilimbikisidwa kutenga nawo gawo pa ntchito zotumikira Mulungu ponena kuti ngati sukulu nawo amalimbikitsa kutero. University imagwiritsa ntchito mapolisi amene so dziko la Malawi likugwiritsa amene kwambiri amapanga recognize kuti mu chilichonse meti kupanga pazikhala at least 40% representation ya azimayi. So ndi policy imene tinayo mu recruitment policy yathu. Kumaphunziroku kunabwera atsogoleri a uzimu kuchokera nthambi zosiyanasiyana monga za Malawi Police Service, Malawi Defence Force, nthambi komanso manduna aboma. Bungwe lolemba anthu ntchito la Employers Consultative Association of Malawi latsindika kufunika kwakuti boma lichilimike pa ntchito yolondoloza mmene olemba anthu ntchito akutsatirira malamulo. Mkulu wa bungweli a George Kaki anena izi mu ndemanga yawo pa malipoti onena kuti pali olemba ntchito ena amene akadalipirabe malipiro ochepa kwambiri kwa ogwira ntchito awo. Daniel Zimba ali ndi zambiri pa nkhaniyi. Mwezi wa Mei chaka chino nduna ya za antchito apita demba idalengeza kukwera kwa malipiro ochepetsetsa amene ogwira ntchito akuyenera kumalandira mdziko muno ndi 40 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Pakadali pano malipiro ochepetsetsa amene ogwira ntchito akuyenera kumalandira pa mwezi mdziko muno ndi 126,000 kwacha m'malo mwa 90,000 kwacha yomwe anthuwa amalandira kale. Koma malingana ndi bungwe la Lilongwe Domestic and Shop Workers Association, olemba ntchito ambiri mdziko muno akadaperekabe malipiro akale kwa ogwira ntchito awo. Mkulu wa bungwe la Employers Consultative Association of Malawi a George Kaki ati bungwe lawo silinalandireko malipoti onena kuti mamembala ake akunyozera nawo malamulo a za malipirowa. Koma Kaki apempha boma kuchilimika pa ntchito yolondoloza mmene olemba ntchito akutsatirira malamulowa ndipo adzudzula olemba ntchito amene akunyozera malamulowa. Mulingo umayikidwa ndi kuti timaganizira kuti mwina moyo wa anzathu amene amalembedwa ntchito ukhale ngati upiteko patsogolo ndi momwe katundu wakwerera
kuchitika. Komanso boma likatipeza likaenda kutipeza kuti sitikulipira malipiro oyenerera ndikuti tidzayimbidwa mulandu pamene umene chindapusa chake ndi chachikulu kwambiri. Ndipo Aneli Kanyemba Kapatuka ndi mneneri mu nduna wa za antchito mdziko muno. Ifeyo ngati unduna timakhala tikuyendera malo osiyanasiyana ogwira ntchito kufuna kuonetsetsa kuti anthu olembedwa ntchito mafulo awo akutetezedwa mwazina akulandira malipiro oyenerera ovomerezeka ndi boma. Koma timapempha anthu olembedwa ntchito kuti azitha kutiuza malamulo a dziko lino okhuzana ndi za ogwira ntchito amatsindika kuti pakadali pano malipiro a anthu amene akugwira ntchito za mnyumba mdziko muno sakuyenera kukhala ochepera 72,800 kwacha pa mwezi, ndipo ogwira ntchito mu zamalonda ang'onoang'ono malipiro awo sakuyenera kuchepera 105,000 kwacha pa mwezi, pamene ochita malonda amene phindu lawo pa chaka likukwana 500 million kwacha akuyenera kumalipira ogwira ntchito awo ndalama yosachepera 150,000 kwacha pa mwezi. Ali ndi zaka 25 zokha, Sarah Msambira yemwe ndi wophunzira wa ku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources akusintha nkhani ya ulimi ku Malawi kudzera mu programu yake yatsopano ya Small Farm Cities Africa, zomwe zinayamba ngati yankho la mavuto amene amaona pamunda wa mbanja limene amachokera mboma la Salima, tsopano zasanduka chitsanzo cha luso kwa alimi ang'onoang'ono, amayi komanso achinyamata mdziko lonse. Zambiri mulipoti lathu lapadera limene walemba ndi Wezi Gausi. Mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe kumene dzuwa limalowera komanso kumene kuli minda yosiyanasiyana ya nthaka ndi chonde, mtsogoleri wa kusinthaku ndi mtsikana wa chinyamata wokonda dziko lake. Malo ano ngati mene tanena Small Farm Cities ndi malo amene timapanga za ulimi zosiyanasiyana komanso timamanga manyumba. Ndiye timanena kuti ndi community imene timamanga komanso mu community muja tili ndi njira ina yokuti kodi anthu angapange bwanji ndalama. Kumvetsetsa kuti ku Malawi anthu ambiri ndife alimi, timaphatikiza kukhala ndithu pamudzi komanso kupeza njira yopangira ndalama imene ili ulimi. Malo amene anakhazikitsidwa mu chaka cha 2021 Small Farm Cities Africa amaphatikiza ntchito ya ulimi, chitukuko cha madera, kupereka malo okhala, maphunziro komanso misika kwa anthu osowa ndi alimi ang'onoang'ono. Kudzera mu ntchito imene Sara akuchita pa malowa, anthu oposa 80 analembedwa ntchito ku malo awo awiri kumene iwo akuchitako za ulimi. Timakhala ndi maphunziro amenewa amatha kubwera alimi osiyanasiyana. Kufikira mtsiku la lero tatha kuphunzitsa alimi okwana 2000. Alimiwo amatha kubwera, akabwera timathandizira kuti ndi njira zabwino zamakono zotani zomwe angagwiritse ntchito pa ulimi wawo, komanso timathandizira ndi kulumikizitsanitsa ndi anthu amene akupanga maprojekti osiyanasiyana. Sara anakulira ku banja la ulimi mboma la Salima, zomwe anaziona ali mudzi umenewu zidakoza mtima wake kuti agwiritse ntchito maphunziro ake aku skulu ya ukachenjede kuthetsa ena mwa mavuto azaulimi. Nditamaliza skulu maganizo aku ntchito anachoka chifukwa ndimadziuza kuti ndiyambe pang'ono njira imene ndingapeze kuti ndipeze ndalama komanso kutengera kuti nayi ndi khumbo lonena kuti kodi banja la kwathu kodi anthu a community yanga tingathandizire bwanji. Nditayamba kuno choyambirira mene mwanenera azinzako ena ali ku ntchito ali ku maofesi, timakhala ndi khumbo kuti ndipite ku office, koma kuona ndi phindu komanso ndikuona anthu amene miyoyo yawo yasintha kufikira mu tsiku la lero, mabanja amene amatha kubwera ndikufotokoza kuti ana awo akukwanisa kwalipirira fees ku skulu, akuthandiza nyumba yawo kuyikonza, komanso atsikana ambiri amene akukhumba kupangaso zomwe ndikupanga ine lero ndi chinthu chimene chimandithandiza kuti tsiku ndi tsiku ndizipita. Mmodzi mwa anthu omwe moyo wawo wasinthidwa ndi project iyi ndi Dorothy Kudoko, mayi yomwe anapulumuka pa ngozi yakusefukira kwa madzi ya Cyclone Freddy. Nadzapezeka kuno chifukwa cha Cyclone Freddy. Nditu anapezeka kuti nyumba yanga inadzagwa mbali imodzi, ndayagwa mbali imodzi, abwana kuno anapanga program yoti akatenge anthu amene avutika ndi manyumba aja agwa ndi Cyclone Freddy. Ndefe nali gulu liti limene lolo chifukwa idadzapezeka kuno. Lero Dorothy ali ndi munda wake, amapititsa ana ake ku sukulu komanso amatha kusunga ndalama ndi kuchita ntchito za ulimi mosavuta. Panopo moyo wanga ndi osangalala kwambiri chifukwa chakuti nthawi imene nditakumana ndi Cyclone Freddy ndinali ndi nkhawa kuti kodi anangawa nyumba isiyogwera,
kodi panopa ndiye kuti chakudya ndichitenga kutiko, koma titabwera kuno napezeka kuti akampani anapanga chilichonse anatithandiza kufika panopo. Patsogolo pakusinthaku paliso Beatrice Ligowe wa zaka 24 zakubadwa yemwe ndi mphunzitsi pamalopo. Kwambiri ntchito yanga ndikuonetsetsa kuti mbewu zikuoneka bwino in terms of health, komanso kuonetsetsa kuti mayudi akutuluka ndithu ofunikira in terms of quality komanso quantity malingana ndi makasitoma athu amene akufunira. Kuyambira pakulimbana ndi tizilombo kufika pa ulimi wothirira, a Beatrice amathandiza alimi tsiku ndi tsiku. Chachikulu ndi chakuti ineyo kupanga agriculture ndinapanga agriculture chifukwa choti ulimi kwambiri ku dziko la Malawi noti manazo kuti timadalira ulimi. So after kuona ndi mmene dziko lathu lili tinaona zakuti inde timadalira ulimi koma tikayang'ana ku nkhani ya production yathu ndiyo lowa kwambiri. So ngati ineyo nsikana kwambiri imakhala ngati pati yomapanga motivate azilimena komanso even achinyamata azinzanga. Mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ulimi mdziko muno Atamani Nkhonovula akuyamikira ntchito imene Sarah akuchita, koma kuti ndondomeko za dziko lino zikuyenera kuti zisinthe kuti achinyamata ambiri azithandizidwa. Choyamba nene kuti ndi zinthu zosangalatsa kuti achinyamata ngati Sarah ndi ena ali ndi chidwi chachikulu choti atha kutenga gawo pa nkhani ya ulimi mdziko muno. Kukhala ndi malamulo abwino okhuza achinyamata komanso za ulimi mdziko muno kukhoza kulimbikitsa achinyamata ambiri kutenga nawo gawo pa ntchito za ulimi mdziko muno, ndipo boma likusimikizira kuzipereka kwake pa ntchitoyi. A Julius Chulu akuwunikira za tsogolo lowala la achinyamata. Size imene alili nawo ndi nthawi yofunika kuti apatse nzeru zonenera ulimi kumalawi kuno kupita patsogolo, ndipo anthu azidziwa kuti ulimi ndi business si part time ya akhoza mbagwira ntchito tsiku lilonse akadzuka ntchito yosekhala ya ulimi. Anyamata athu akangoti ambiri ali ang'ono kupita kutsogoloko aziganiza za ulimi ndalama tidzakhala food secure ngati dziko. Ndipo iwowa ati boma lidayamba kale kupereka ngongole kwa achinyamata komanso likhale likupereka malo okhazikika kudzera ku cooperatives kuti achinyamata apindule. Kuchokera muzowawa kufika ku chiyembekezo, Sarah Nsambira akuonetsetsa kuti ulimi ukhoza kukhala njira imodzi yotulukira pa mavuto mdziko la Malawi. Tipitirize kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. Nduna yoona ntchito zokopa alendo a Vera Kamtugule yati lamulo latsopano pa ntchito zokopa alendo likhazikitsa nthambi yoyendetsa ntchito zokopa alendo komanso sukulu ya ukachenjede pa zokopa alendo. Akamtugule anena izi mu mzinda wa Blantyre pamene adachita mkumano ndi mabungwe osiyanasiyana amene akugwira ntchito zokopa alendo mdziko muno. Akamtugule ati dziko la Malawi ndi lokhalo limene linalibe nthambi yoyendetsa ntchito zokopa alendo limene alitchule kuti Malawi Tourism Authority. Iwo ati sukulu ya Malawi Institute of Tourism ayitukula kukhala sukulu ya ukachenjede imene aziyitchula kuti Malawi College of Tourism. Ndunayi ikufotokoza zambiri. Kwambiri ifeyo tinaona kuti pakufunika kuti mwina tibwere tizauza Malawi kapena anthu amene amagwira ntchito ya zokopa alendo makamaka ku chigawo chinocho cha Southern Region, chifukwa chonena kuti nthawi zambiri mwina nyumba ya malamulo ikamakumana nkumapanga malamulo anthu timangomva kuti parliament ikumana kwa mwina sitimazimvesesa bwino munthu zikuchitika bwanji, komanso mwina zinthu zikamachitika tikamagwira ntchito zokopa alendo pamakhala zina ndi zina mwina zitopotopo zimene zochitika koma mwina anthu amakhala kuti akukamba kapena kumadandaula mavuto osiyanasiyana osadziwa kuti zimene zikhoza mmalamulo kapena ndithu zili mmalamulo ndithu kumene kapena muna kuti vuto amene akulionalo likubwera funa ndi una malamulo sanakonzedwe bwino. Ndiye ife tinachiona ngati nchofunikira kunena kuti tibwere tizalongosole kunena kuti parliament tsopano inayika malamulo atsopano amene akuyendetsa ntchito zokopa alendo ku Malawi kunoko makamaka komanso kuzawunikira kunena kuti president asayinira ndondomeko zimene zizokhala lamulo. Ndipo mkulu wa Malawi Tourism Council a Memory Kamthunzi akufotokoza za mmene mabizinesi ya zokopa alendo apindulire ndi lamulo latsopanoli.
ife Malawi Tourism Council tikuthokoza kwambiri kunena kuti zimene timaona timapanga push ngati private sector kunena kuti iyayi takhalitsa mu lamulo la zambuyomo timapanga push lamulo la nyuwani limene pano kukhala kukhazikisidwa kwa tourism authority imene iziyang'anira bwinobwino nkhani zokhuzana ndi marketing komanso kukhala kukhazikitsa kwa college yokhazikika ya tourism imene iziona maphunziro chifukwa nthawi zambiri pena timanena kuti anthu ena sakhumba olosafuna kulowa mu tourism sector mwina kuona ngati kuti si profession si career koma now kukhala a college yokhazikika imene iziyang'ana zimenezi. Mabungwe omwe si aboma mdziko muno awapempha kuti apeze njira zopezera chuma choyendetsera ntchito zawo mdziko muno osati kuti adzingodalira thandizo la anthu akunja. Pempholi lachokera kwa mlembi wamkulu mu nduna oona kuti pali kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo pamwambo omwe bungwe la DAP Malawi limakhazikitsa ripoti la momwe lagwirira ntchito zake mchaka cha 2024 ku Blantyre. Malingana ndi ripoti ili bungwe lilafikira anthu 1.8 million magawo a zaulimi, umoyo, maphunziro ndi kuthandiza anthu omwe akhudzidwa ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo akufotokoza. Ngati boma mawu athu ndothokoza kwambiri kuthokoza DAP yakhala nafe kuchokera 1995 and kupita kwa nthawi akhala kuonjezera zinthu zimene akuchita ma initiatives amene akuchita. Taona kuti iwowa akugwira ntchito m'masukulu kuthandizira mbali ya maphunziro, kuthandizira mbali ya zaumoyo komanso zaulimi ndi zina zambiri. Akugwira ntchito ndi ana, akugwira ntchito ndi atsikana, anyamata, azibambo ndi ena ambiri aulumali ali mgulu lomwelo. Ndipo mkulu wa bungwe la DAP kuno ku Malawi Moses Chibwana ati ndi okondwa kuti bungwe lawo lafikira miyoyo yochuluka mchaka cha 2024. Chaka chimene cha 2024 chinali chaka zabwino zolimba sonkatikatimo komano kugwira kwathu kwa ntchito kuti tagwira ntchito ndi Amalawi osachepera 1.8 million ndi ma programs athu ama maphunziro za umoyo, agriculture, komanso maluso zamanja zatichitira ubwino kuti tagwira nawo ntchito limodzi ndi Amalawi mchaka chimenechi. Anthu 10 apata ndalama yokwana 500,000 kwacha aliyense mu mpikisano wa khusa mbwembwembwe mwezi uno umene nthambi ya Money Bureau ku banki ya FDH ikuchititsa. Mkulu wa zamalonda ku banki iyi ati yense kayimira ati kuchokera pamene anakhazikitsa ndondomeko ya khusa mbwembwembwe chiwerengero cha anthu amene akutumiza kusunga komanso kulandira ndalama kudzera ndondomeko zawo za MoneyGram, Western Union komanso Rio chakwera kwambiri. Iwo akufotokoza. Mpikisano umenewu uyenda bwino kwambiri monga mmene tinapangaso maere oyambirira aja chichitikire maere amene ajawo taona kusintha ndi kukula kwa anthu amene akuzatenga ndalama kuchokera ku Western Union, MoneyGram kapena Ria mu bureau mwathu munomo ndi mabureau onse amene anthu amatha kukatenga ndalama kapena makioski. Ndiye ife tili okhudisidwa ndi kusangalala kuti anthu akumva uthenga umene ndikupereka pa mpikisano umene wakhusa mbwembwembwe. Ayi momwe mwaneneramo mpikisano ukuthandiza chifukwa anthu akamakatenga ndalama ku Money Bureau zimakhala ndalama zikusinthidwa kubwera ndalama yathu ya ku Malawi komanso zikuthandiza mu njira ya forex kuti tipezeko ndalama ya forex ku dziko kwathu kunoko endiso anthu akuthandizika akasintha ndalama zijazo kugwiritsa ntchito njira zoyenerera za Money Bureau. Ngani zathu ndi zomwe zikoma tisadasiyane na inso mitu yake. Bungwe la Institute for Policy Interaction lati Amalawi apatsidwe mpata olankhula zokhudza chisankho pofuna kuthana ndi nkhani zabodza zokhudza chisankho chikubwerachi. Mabungwe omwe si aboma mdziko muno awapempha kuti apeze njira zopezera chuma choyendetsera ntchito zawo mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina mu ripoti lathu lapadera mtolankhani wathu Wezi Gausi akutsatira nkhani ya ophunzira pa sukulu ya Luwana amene wabweretsa kusintha pa ntchito za ulimi. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Tabi Kamwe.